Dann darf ich Sie alle recht herzlich begrüßen zu unserer ersten sorbischen Debatte in das Tagwerk hier in Bautzen. Bevor ich darüber spreche, worüber wir uns thematisch beschäftigen wollen, bitte ich Herrn Dr. Roland Löffler auf die Bühne. Er ist Direktor der Sächsischen Zentrale für politische Bildung in Sachsen und wird die Veranstaltung offiziell eröffnen. Ja, Vitai. Und wow, Willkommen. das ist ja richtig toll, dass hier das ganze Haus voll ist, hier im Tagwerk in Bautzen. Ich begrüße Sie alle sehr herzlich im Namen der Sächsischen Landeszentrale für politische Bildung, der Sächsischen Zeitung, der Stiftung für das sorbische Volk und das Sorbische Institut. Wir freuen uns sehr, dass wir in das dritte Jahr der Serbska Debatte. Zweitens, ich habe meine Anwesenheit hier nicht zugesagt von mir aus. Das hat sich Marcel Braumann gesagt und er hat mir die Aufgabe gegeben. Und drittens, ich weiß nichts über die Generation Z. Ich bin ein alter Mensch und ich hoffe, dass ich von euch etwas erfahre. Leseđu. Ja chcú nešto zviestiť, nešto nové. Ďakujem sa. Rahel. Ja sam Rahel Zelnak, džencako zastupaka kolektiva Vakuum tu. Kolektiv Vakuum završitišem znato jako wumiowski feministický kolektiv. Hej, a thematisch ja so rad lubię pohybuję w obukach, gejś feminizm, aber šošeš tak queerne Themen, was wir w serbskim rumie nastupa. Hej. A kaké kašty? Ja sam Maximilian Gruber, Romađe z Lukašom, działamy też w redakcji serbskich novin, która się dženca tematisce vezuje też za te zaradowane zamówita, Torika Jelimačovu kritiku, naš šefredaktor sedí tam v předposledním rinku, on co jara veseli. A ja bu rade započnu z jednym zajmowym faktom, który się mi napadł, gdy sam się takie wobladał, štuju dženca na tym jewiszu sedí. Jen Maximilian z X, jen Lukaš, kiž ma jednu smušku na tym A, jen Aral, kiž reka Zelna, kanicka še to z Herbach z Vašnom, Zelna Kec. A ja si myslu, je možeš no na tajki małki wice, kaj su to te mena spoznat, zo so znano te čase ku zmienia, dokiž tu Maximilian z X popram bez serbskim alfabecie nima niczo putać. Ral, ja nie wiem, by to za tebe jen cyle wiadomy rozsud, czy dla so te tomu rozsudziła? Na gute patjen jara wiadomo rozsud. Also my mamy w serbszczynie pošitku ne tun formu ec za tun nieżynenu żonu, albo oa za tun żynenu. Ale hej, to je za mnie jen kitro zastarane vid na jednu identitu. A ja so tam sama žini nisem prawo widział w tym ec. Aber da prošle ti žanu rolu ne raje, hej ta forma za jednu neobtwisnu, samostatnu žonu, aber osobu tak na sebi ne eksistuje. A tam je te najbližše pombo ta mužaca, aber kaj je mi po radio neutralna forma. Hej, also ja to prošle vod pokazuju. A ty si sa tak osudzila? Aj. Kak dlouho to jo? Ach so, also so sam zaberala sam ja so net koji že jacere let. Ha, ja sam so jedno pol cvilke leta, je to netko aktivne si užadam. Ja sa prašam, da keď popkolom ten rozsud že v samstým času, kdy serbské ženy sú bojovali o to, že môža, bo smiedža do svojich upokazov tú koncovku serbsku napísať. A ty do druhého smiera ideš čo vedľa? Si ty antiserbska? Ne, antisavska ja nisam, ale to so tak svojim feministijskim kosmosom ne znese. Da nima nikogo zajmova, če sem jaz ženena ali neženena. Also vodla der oto, so ja to tin nimam predviđane so razvoženeč. Hej, što to do rolu raje, a če odla je to važno za čvojki, so tam to na moje mene odčítať. Also to je zastarska. Ja môžu či ako starší muž, keď przyjdzie za češtiny, to je blízka reč v serbštine, keď nemá ten systém, tých neudatých a udatých ženov, za mňa je to fajn, za nidom vidím, jak to je. Ať mám šancu ešte, alebo nic. To je schon kitro sexistický vid. Hej, ja som taký. A po mojej To je moja rola dženca.
A po mojej wiedzie jest w czeskiej jeszcze żona, die to pracowała, że sobie w pokazu ta mužská forma zapisa, so więc so. Nie, tam je to kus inak. Tam je to tak, że te žony, kiž mają wuchajne mieno, te nie chce, żeby so tam ta słowiańska końcówka przypisała. O to jo. Popchował je to ten samsny problem, ale do opačného směra. A masz tu zacisz w czeskiej, że tam to jedna wiecka tych generacji, jo, że so to Na každý zmieni, pad. hej? Na každý pad. To Od reka, mojej generacji dyle so te žony pracują. To zwisuje z przerotem w lecie 1980, kako jest ta moja generacja, ta młodsza, albo z tej su, nie wiem, jak wiele generacją to jest, so całe normalnie ženia z kulturami, z rečami a tak dalej. Z tym jest to związane. Do toho to nie będzie problem. te zajmowe, ty si runde narečo, że ty nuješ kekole generaciju poprom, jo, što da jo poprom, ta generacija, wo kotriš mu tu dženca rečimo, also ta generacija Z, kaj so na Nimse pomenuje, serbse pravimo nek generacija Z, to su šice či, kot si su mjez 1905 a 2012 rođeni, to reka, když ja také do publikuma ladam, pon jo tun veći džil, dženca, abo znano po. Džil te generacije, abo tež nic, a ta generacija, ta ma vizo jen co seb wo sebe v nimski kritiki, ki so nanivali, mu smo line, mu nađuo ne kodžimo, mu nismo, nam so ne može vele čiša ukoneč, mu imamo jednu španu, a možemo so maksimalne 8 sekundu koncentrovać, džakvanu TikToki, to su šo umetva, gotre so naše generaciji staja, a Lukaš osnano možeš ty jako tun kus starši na tem konopeju, tvoj vid jemo sposredkovač, ka so tebi o sebe tež dživa z mladými ľuďmi, dokež ja rune také do našej redakcie ladam, a tam jo pojeca šich ľudí, kotraž tam džil tie generácie. Putneš to, zomu dživač nemôžemo? Ja przemysł, gdy jsem posledný raz na dziele widział, ja nie wiem. Nie, wiezo, to jest jen kłacz, takie niečo nie je prawie. Wszyscy działają, wszyscy się niekak pracują, to je normalne, ale ja nie môžu poprawom ničoho vo młodej generacji prać, kaj som już na spočátku praju, takže ja o tym ničo neviem. Ja som před letami jako kuboval, skutkoval, ale to je 15 let mimo a od toho časa ja nemám žádný počák, jenom se svojimi děťmi a ty sú ešte mladšie. Po takým ja nemôžu ničo poušitkov neprajč a nechám ničo prajč, každý sám zase ve svete skutkuje. Filozofia nedom na započátku. Hej, Ral, ja nem, ga so ty videl, ale ja mám šun dun zači zo ľuďo našej generácie, ja nem, čo to znamená jen singulárny fenomén. Vodaj. Ja viem, jednu vec môžu prajč, kotkáž je za mňa vážna, kotkuž vy neste ju doživili. Ja so ešte dopomínam na offline svet, čo už vy neznajete. A tu je v niekoľkých pádach mielniši a pomalší. To môžu prajč. Zo vy nemôžete sa aj taký svet že predstaviť. Ja neviem, či je to lepšie alebo nic, ale skôr bych povedal zo nic. Ano, môžemo na to nedomemo skočiť, Rahel, ten digitalny svet, možda smo ta prina generacija, koja je kompletno v enem digitalizovanem sveče odrostva. Potneš ty, za tebe to v tvojem šitnem življenju nekak podšežuje, za si te stajne, za možem tebe stajne docpeč, za si te stajne informovane o všem, što se niče na sveče stava? Hej, na kužbat. Pošitku so to vezati na psychopoži, když je stajne tu na informacijah, když je tam konzumuje. Also to je nešto, što je osobince potno, ale što je když druze moje starobe reflektuje. Zato nešto je vezati docpijom naš, also Handy hassen, fortücken, dass to je zadena možnosť, ale ja si musím to je naši dôšnaši, myslím, taká vec, so ninja jac bez. Also, keď sa to zapravimo, som sa otrostli, to je taká normalita hodo, ale aj so wie napínať sa drude, jo, no. Also, also šemo da namu na vas, aber da Prost was na te jelice čevo dželič, ka so vaše nazor, ne nas temi temami, kot rošmo runi horeka,
Wobrečimo ne bojče so. Musimo jedna małka horstka, która się romadže sedzi. Genau. Ale ja chcem še dejemo na to skočić, a ja mam w sobie jeden problem z tym, że sam się ja poprawam sam tun kmanos to koncentrować, dospone rozpraskał. Ja nie czynim w postnym czasu runekus social media detox, also ja so zdam socjalnych syciów, a ja w prawdzie potnuka to poma, dokiż ja sam ladał serię na moim digitalnym nastroju, ja sam dobo šipodla šec jen handy w ruce myć, dokiż ja sam treba tu nedvojnu stimulaciju nekak, dokiż jak su moje moze, da su se ostudili, a to je po mojem menenu schon jen problem, który te přibira w tym, kazaje ludzie započnu tajke medije konzumować. Dokiż Lukasza je rune te narečał, so we swojej generacji by się to jeszcze dospone normalne, so by ten svet offline, za nas wunšte ženi ne by offline. Also ja so ne můžu na ten dzień doplnić. Znano jako dziecko, když ja małki był, ale jak? Chceš tu koncentraciju nastúpa, môžeš ty dlouhé knihy čítať? Koncentrovať sa na román, popravde prajiť nejaké, ja budu 3 hodiny román čítať a nič druhé nečinil. 3 godziny nic. To je tu, ale Pół to je, godziny ja aj, šafam. ale to je ten rozdiel. To je ten rozdiel. Ja buchajú. Ty so obchodzi synaš a čítaš 5 hodin Ja jen docela, román? že viac kníh nečítam, dokonca ja veľa písal. Nie, ale to je s tým zviazané, že ja celý deň nešto s písmikami činím. Ja nechám viečo ešte čítať, ale hevak, neby to za mňa problém byl. A ja w tym digitalnym switche, który na szydny dzień wobdała, tam mam ja tu zacząć, że tam te nawista polaryzacja, szec bóle so do tej tożności zadobudzie, a ja widzę to w osobie te bojenie temu, z których so ty te jara intensywnie zabieresz, a zasadzujesz, w osobie durch queerne ludzi nastupa. Dokiż ja mam tu zacząć, że ja jen dziel te tożności jara progresywne, tu so tam jara na dobro to zasadzuje, a na tam boku pa mamo mu te osoby online trends, kaž threadwives, also żony, które sa sceja po tym tradycjonalnym właśnie żywe na niekak żywo być, a te osoby my z młodymi mužemi o ten trend k tradycjonalnym mustram rolu hajral. Prajšte so to jen wusku do sveta online, abo je na pošitku na tožnost na vecka? Gut. Ja sam musela na pošitku na vec tožnost na kužepat. Also, kvörnych człowieków, kvörne człowieki schätzen no existovali. Also, die hiže za čas antiki starorumy albo po Greku, so my mamy do pokazu za to. Što się dżęca sa no hinak, jo ta ten polityski wobswiet, który zmużni kvörnym człowiekom so zjawno reprezentować, wieso w syci so też zjazać, a my sobą komunikować, also da widzomności dżęca i na hinejsza, ale z dobą bon też się druje buki. Też te platformy używają, so one so reprezentowali, a wo se beladają na te aktualne polityczne wuwicza, albo te zanożęte na naszą regionę, te bóle począwać, te postupowanie prawicarskich struktur, albo prawych, te hodwia dziem bóle wucisze, so wie też na takich platformach. Also nic jenoś, kaž umieszczę budyšina, ale zawsze ty na Instagram, albo TikTok, albo hewak, gdzie. Ale po moim zaczu jen, na hida so im online so troszkę lepiej publikuje, albo jaco širi, jaco kliks dostane, hać so to neke drugie przynoszki, also to schon mit wiemy. Ja pa mam przyusem nekak takie gust, tun začiš, so tun cenit do wujiča, osoby, ktoś hida na przykład queernym nastupa, troszkę przekroczeń. Ja był niekie, jako ten lokalny przykład, ten budyjski CSD zał, który ja po liczbie tych, którzy są za to protestowali we przyrunowaniu kolonii na lica, masywny rozrost, a w samym czasu ja ta liczba tych, którzy są przeciwko temu agitowali, masywnie spadowała. A to je za mnie nekak jen zajímavý fakt, który mnie za mnie sam zwyszy, dokiż ja się sam we Łužice ne budlu, jac, a to pa druze z drugich končin rune tak špieluja. Što to meni za da
Tam mnoho tak queernych osobów přibyła, aber ten zájem za to so Und- zasadžovať za queerne prawa, aber za prawa všich človekov na sebi. Ja si myslím to nakuže bát, ale tiež ľudia, ktorí si spřečujú tomu, sú nekakú kampaniu jeli, sú potnili, že oni nemôžu ze sich ryze existencu nám zakázať za naše práva napočiť. Ach so, wir nichts. Also wird das so sagen, zu dem Skido zu Ninja. Hi. No, kusnitka fajne. Tam dalej wejść. To poradku. Ja hľadač napríklad na to, když ja slyšu nejaké, alebo majú optimizm, hľadač napríklad na to, že túto problematiku nastúpa, jak sa to v Americe vúva, když tam to nie je tak optimistické. Až to v Americe sa stane, to do Európy přijde, tak to je a tak to najskej ešte niekotky čas bude. To rekomu domu sa še bojeť? Ja neviem, ja sa prašam. Za mňa napríklad je zaujímavé to, že podľa názve Českej je v 90. letách veľké bojovanie o to znormalizovať prašenie gay problematiky. Dženca je to neutrálna téma, čo v poriadku, ale tá queer problematika, tá je nová a o tu sa java bojuje. Všuďom. A to je, ale to nie je jenož ve nímskej, to nie je jenož ve českej, to je všuďom tak. Ale Ja nerozumiem ten rozdiel, jak je so stalo, že ve českej s gejom byť je v poriadku, ale queer byť nic. Queer ve zmysle trans, ja mieniu nejaké. Ale queer je vle viac. Ja viem, ja som lidom so Okay. spýtal na unač. A myslíš, že to je jen slovenský fenomén? Nie? Že to je použ. Dopomínaš sa záväzče na kdy sú olympijské hry v Parížu byli, 2 reče vučo? Dopomínaš sa na tom započatk? Na tú slávnosť tam a na tie dioniské, popchovom tú dionysku hostčinu a kajky otvostvo ve svečem mělo? Zo je to popchovom nešto trans, nešto přečivo normálnemu živieniu a tak ďalej a ako vždy je to nešto přečivo k křesťanstvu a ako vždy je zabil na to, že nekajká antika je bylo. Dopomínaš sa na to? Hej. A to nie je slovenská vec, to je všuďom tak. Ale myslíš, že si ja negrune muslu kus na tvoju kolumnu, ktorú si te posledný štvrtko v serbských novinách vozeviu? Haj, čitajte serbské noviny, košu. Máš ty, tam si te zvúrazňujú, že máš ty šunt und začišť zo svojenia a o sebe tiež Serbia kusk boja vo svojej sexualite rečeť. Ja nie som vo Slovenách písal. Ja sú jedno vo Serbách písal. Explizit, ne? Explicit. A myslíš, že si zobu tomu nekak zvisovať s tým, že mu snano s prvom o témach Božišo rečimo a s druhom ty kusk skečblivíšo? Ja neviem, z kotkého smiera započať. Za mňa je napríklad jara zaujímavé, že serbčina je jedička, to nie som tam písal, si myslú, že serbčina je jedička západoslovenská reč, keď nie je explicitne vulgárna alebo sexuálna. Na to sú Serbia nekak hordži, když s ním rečú. A praja, haj, to je náš katolský pozadk. Haj, prošu ľuďo, žite do Pulskej, žite do Slovakskej, žite do Českej. To sú všetko katolské kraje a tie reče sú jara vulgárne. Je-li to niekak z vieru zviazané, da je to protestantské dedičstvo, nic katolské. A to je paradox taký. Zwiele takich paradoksów, a ja lubuję w Serbach na te paradoksy ladać. Dokiż poprawnie to jest szpiel czeskiego żywienia. My husto rečimy o tym, jak jest to narodne rozrodzenie w Českej poradziło, a ja przyjdę do sebe dla toho, żeby widział, jak by to w Českej wypadało, gdyż nie by to narodne rozrodzenie poradziło. To nie jest żadna krytyka, to jest w oprawdzie na to ladać a spytać to zrozumieć. A z tym jest związane na przykład to, że ta towarzność jest mała, niekak zaurena, a o niektórych temach są nie reči. Je to tej wiesna towarzność. Môžu přirovnať z Moravu, z odkiaľ je moja svojba, tam je to niemalé runie tak, ale sme neviem, jak sa to praví, dopredka šli, môžu to tak praviť, dopredka šli, vo generáciu sme nejak spiešnejšie před vami. Ja si myslím, že z vašu generáciu, z vašu generáciu to bude o terojnejšie.
Co nebojú za nic. Also, je to kitro zajímavé, nanka musíme však, když v studiu so robistice si všelakore texty obladali, historické texty zu den gespiew, aber basne. Když jen zvyši, okay, will du do spiew, když mu džencoše tak spijamo, so kitro wohl gerne, aber tam je ta téma, jena jara sexualna, hen to husto skoro jo v metafrach, aber Aj. nikak, gustake, přes kvitku, guskoa, ne? To je jen vážny diel ľudové poezie všuďom. To by byť, to, keď to je pomalo po takým tomu intimnému živieniu medzi ľuďmi. Ja sam do jara smišljena, kak je so tam četo zas naspomnil, so su čiš spisovateľjo, kot si su to zhromadžili problému mili, dokaj su so ľudí, že tak hajmovali. Takie wice docela w zjawności spiewać, przedspiewać albo powiedzieć. Also so to jako nešto kritické widziała, stano je so to často, když zubujo. Ale v tvojom artiklu však se ty když naspomnil, že ta řeč žela faluje sebe, aber so nimamo, also to by ty tak tematika vetem, máš to tu halt on začí, že tam docela ničo nie, aber nie sú Nie, ja som to tak menil, že když sa vo sexu nerečí, po takým jen diel slovov faluje. On sa neužíva. A pun popchovom je to niekak s sobou zviazané. Když o tým nerečíš, neužívaš tie slova, když tie slova neužívaš, nerečíš o tým. Nežo. Byl by nech tu započať. Na našich dirty talk na ja som tam máme prené prašenie. Ja som tam písal napríklad takú vec, že neznajú žiadneho človeka, keď by slovo piezač užíval. Čenca bych nešto ináče písal, dokež kunstidženia ve Praze jsem člověka doživil, když je mi jen žod praju a tam je to užíval. Ten člověk je přítomný a nebudu jeho jméno prajit, dokež nevím, ať to chce, aby to zjavně znáte bylo, ale je celé přírodně slovo pězač užíval a já jsem to nedom slyšel, dokež něké na to husto myslu, jak to jo. Jsem říkal, skončně se, když pěza, ukotně. Když smo v tym związku mamy nasze prynne prašno, które się online stało, kajże znate, że lubosz przez żołd, je to teza generacji żet, tak, aber z czymś możemy waszą wutrobu dobywać. Also ja bu prajus nicht do dobrym kiedzi na kuś debat. Ale ja bu te prajus mu hinak wo lubości ryczimo. Also mu wotoreniszo nasze zaczucia komunikujemy. Mu ne tramo za to najprej tu boab przez żołd, ale musi to nie tak zimne natalo składżemo. A ja po moim menu to ty historiane, dokiż mu w prawdzie sprawniejszo ze sobą obkadzamo. W tym sehr muslo. Wieso mamy przez te digitalne nastroje, ty tu możesz cel jednore ludzi jetzt nic skontaktować, ale Sprawniejszo ze sobą obkadzecie, to je kusk nadute. Co, a? Jak możesz to przyrównać z nami, jo? Sedia tej starsi ludzie, możesz się obkazać tych, którzy zady sedia, choć oni sprawnie ze sobą nałożują. Ja si musno stanajo jac minene, że smo ta prina generacja, kiž je to lepe nawukła. Stano też przez socjalne media swojskie zaczucia też jasniejszo sformulować albo komunikować. Also to je ništo, když ja z tej generacją mojej starsi, albo z mojej woku, a dziedom boryczu też żyla docela nudja, jak tu te eksplicitne zaczucie ryka. Što oni začuvajú. Also to je... Oni vedia, što oni začuvajú. Oni nevedia, jak to pomenovať najskôr. Ale vedia, što začuvajú. Zano tak. A to je na kúže pat jen jara vulky rože. A ja sa musím ta ranica, aber to nie je žádné vúžadanie. Also, ja si to jara vážu, v tej mladej generácii, so jen jara direktne môžeme sobou buď, a tiež jara intimne hat schon eine, also verbalne intimne hat schon eine pschetscheske runine, aber ne partnerske, aber bullshit eine emotionalne. To je popromen doppelt gesagt Generation. Also to może druga generacja po uns noch się nie što odladać. Hej, ale dal by mi sa prášať, když vy ste tak otvorení, kajka bude tá příchodná generácia. Što môžeme ešte vočiť? Ja neviem. So nadziejam, że nie stopnął, nie? Na przykład, što się faluje je seksualny wokabular.
Also, Ja, tu nie faluje, tu co nie używa. tun se nie uživa, dokud je on žila diskriminujoce, žila nie načasne. A ja, no, also da musst du da. To mnie nie woda, to mnie serbski wokabular. A ja, Hej. ich hab's gut. Hej, dokaż tun je, ja nie wiem, hać o tym samsnym rzeczy mój, ale ja znaju tun od Hinza Richtera. Du nie ty znają, hej. Hej, widzisz, a tun je stary, dokaż Hinz to przed Bertutkom natwarzył. Nie z tym jest ta tema niekak wyła. To je normalne. Tam to nie zbożyło, że się to nie używa, z tym padem to zastara, a nic na przyrodnych waśniach się nie przybycha nowe słowa. To je ta szkoda, to je ten żel. Ale chyba ja wiem, znano to może otworzenie prawić, że twój wuciel w Lipsku stanie Tomčík, ty jen Čech, ja mi prawił, że když ty si preny raz ten wokabular od Hinca widziała, że si jara przekłapina była, że niż to takie eksistuje. Hej, pošitkune, ja do toho nisem takú zbierku videla, also so vielen v svonikách dosadus raz také svočka namaka, ale zase raz ešte tú procečinu, a to raz jeu, a naromadil, to byš no raz No, taký ding. proszę jara, Modzina, znajecie wy ten słownik? Ste ho widzieli? Hej, nie kociaj, po ojca nic. Chcecie to widzieć? Okej, a możemy wam jedną hromadną mailku posłać. Na końcu jedną liścinu waszych mailków pisamy a pościelimy. Ja rady. A tam może rada po tej moju lištinu připošliť. Hej, tvoj. Tun lištinu od Hinca Richtera som ja menuce do ruky dosa sem nadawkom za tun kurs za delno serbsku reč raz kvírne serbski vokabular romadžič. Všako ta neke kvírnosti v serbskim sviče. Na, chodź dalej. Jest. Aktivna, also no, to so nevúza od serbsko-sedlinsko Roma. A tam sú potom kvírne vokabular, ki sa aktívne využíva, raz naromadžili, alebo adekvátne přeložky putali. Všako reč tvorí realitu, no. Když jen sa nemôže svojské reči zúrazniť přes svojskú identitu, je to vysoká. Ale snano. Ale snano możemy, když my o komunikacji rečimo sowieso jene prašeno, oder jene wuprajeno, kotreša šišvo, jara dere hodzi, generacja życia żyła w paradoksu mes otworenie komunikaciju, a tak menowanymi situationships. Snano domamo tun wuraznik za tun starszą generację rozkładować, ja widzę te mezwoča w publikume. A ja to nie rozumiem to słowo. Lukasz to ty nie rozumie. Also jena situationship, ja tak rec jens plażny poczak, jeśli masz to z jednym człowiekiem, aber drugie ty jen emocjonalny poczak, kotreż pa neokrucze jazane. Also kotreż so po potrzebie tak rec aktywiruje, aber das deaktywiruje. A ja tun też nima tun status jeno partnerska bocza, also tu nima quasi te lepšiny, aber šie lepšiny to, wo ja prawa. Ja, wo prawie te lepšine wubere, hat te co nelepšine, kotreż te z jednym poczam drude shindu, te jen wuspinkuje. Niks mit ten. Der wopšije čo rozkładli, ale te wuprajno, ja wuprajo to so jara dere hodzi, dokež mówimy schon jara dere komunikować, to mu ne trebemo, aż to mu chcemo, ale na drugim boku so mu to bojimo do wupšich poczał z tymi człowiekami hit. Když dobiem pon też raz w konfliktach so rozmujeć, a je też rozrysać. Ja si myslu, nasza generacja so konfliktu jara rade boi, a so tie przed nimi tłuči. To moje zaczucie. Ja ne by to pošitku na šich v tej generaciji počala, ale to so, hej, jac vstupuje na našej generaciji. Ja osobin se też nie wiem, ale masz ty tu zaczysz, że nasza generacja jac konfliktu boi, hać twoja? Nie muszę ci odpowiedzieć. Rady bych, ale w opradzie nie wiem. Also znano še neke ta situationship, also tu poča za tu situaciju quasi. Ja si musto došnosno, to však nije jac tak, so jen odvisnejo od poča, osobi neke jako žona, že na to musto, to je so jedno rišo, aber ja, rapšijomne, jen nevažne poča, vieš,
bez zamovitości konsekwencov, bez zamovitości za jednu druhú osobu, aber samotné za to svojské jednanie. A to je jen luksus, když jsme si vůjovali jako tvořnost snano. Hej, hat taka situationship může ty, so jara fein buď, ale na koncu je to jen bocza, also schojene, z kotrej osobu hat jen emocionalne przecziny DC, have kotre mere, jo jen bocza, hat to jo dziwo, also to jo ina meze czujske dziwo brosze, also ja no, jen da dich przeczilo mag ich jen nicht das widzi, aber ruhig, gute Jane hat am jara Wille, Energie nutzt, ne, sie muss so takto, doch bocza na koncu dete. Ja. Ja môžu snano nejaké o tým přemyslujú, snano je tým zviazané, jak vypadá použitkovne komunikácia, že sa dokážeš, když ty máš jen chat a s priateľom že chatuješ, praví sa to srbce, chatuješ, to je poprom rozmluva bez konca. Takže nekonc s nima, dokážeš přece môžeš pokračovať. Tam sa neroženuješ, to jenom písáš, zastaneš, za 2 dny zase písáš a tak ďalej. S tým je to niekak zviazané, sú sa tie počahy niekak přemienili. Z popchowom, z tak wiele ludźmi cały dzień komunikujesz, że nie masz popchowom czas sobie wszystkie te poczaj starać. To jest ta przemiana po moim zdaniu. Hewak, ja bym prawie za ta odmowa na ten anonimie ten Jan, dokaż za moją generację, a jest situationship, mojej generacji je to rekało przyjacielstwo z lepšinami, ja nie wiem, czy to tej takie uleprało, ale ten rozdział je v tom, že ta staršia generácia popchowom te situationships to sú jenom mužovi činili a žen sa to tej ženy činia. Nein, du bist der Kritiker, je na celý hineš, bo hatte soziálne konsekvence. Je zo, ale ženy sú sa o deti starali a tak ďalej, vo svojby, muž ten je svobodnejší, přece to tak je. Ja si muszę zase to tiež v dženstvišom času nie celé zubiło. Also tu ten neferne System, so jene osoby jad zamovitosti zajen. No z Roma, no willst also dzieci, das ist so, wo je za to rozsudili, wo je so starši, a ja sam stavili zamovitosti. To samo ti kusnaja za na te druge prašenje, snano. Chceš mi to przeczytać, albo to każdy widzi, albo? Każdy widzi. Każdy to widzi, Okay. hej. Ale ja bym schon te prajo za ten konserwatyzm, was by muskich osobów naszej generacji jo te kus takie czekanie przed realitu, tak mam ja tu zacząć, to są koły, a takie kus w tych tradirowanych formach żywienia, a to ja osoby te na serbskich weskach dożywiam. Dokąd tam się ja nie potnu, że te tożność nie pokroczenie, które smo mu na w mieszczanskich tożnościach dożywili, to się nie są tam przedryło. Tam się te ludzie w naszej starszej, když mają pon jednu swojbu, tam się to szedł tak, że ta żona jo doma za to zamówita, że so sobotu im tabuda redzi, a tu muža im šiponu jonačić na rańcze piłko ze swoimi przyjacielami. Nie, to jest normalne żywienie, bodajcie. Hej, to je na norma, když tak existuješ, aber když so pomog uotvari, když je jo jara neferne, aber jara diskriminuaca. Čeho dla? Čo dla? Mužo chce, že kudý mě sobu rečeť a ženy mě sobu. Každý má svoje rumy. Za mužov je to hosčans. To je wizo jara przyjemne, když jen so zamuji do šuza, pre ach jo, zastaranie dzieci, domácnosť, to co orga, když jen také ve voji má kotre termíny, etc. Also, der jenže se mentalot, no. Also, schau tu te věci, to je tu Liectotky je to travo a liectotky je to tak fungovalo. Čeho dla to chcete nejaké přemnieć? Ja to nerozumiem. Spýtaj mi to ujasniť. Když je to neferne. Liectotky nebie. Na Sowjet tobie. Nie, žádné ženy to nesú prajili. Der nicht so was, also der nicht so smelly, aber das ist nicht so zwirri, du gehst so die Konsequenzen hinein, Hej, aber du gehst so die Konsequenzen, Schwadenza dich ist so Femizide. Najhorsza konsekwenca to. Also jeno patriarchalne mamy nimskie też w Serbach wyobraź bóle ekstrem jen patriarchalne system, w którym mają muže, wo wiele jac lepšinu, hab przyjemnością, hać żony jeszcze mają to so pokazać też w takich rozdzieleniach doma. A stu przeuza doma cedziło, stu przeuza te dzieło, te planowanie we wuj, te zastaranie dzieci. A
te feministické hibania, ki spotaja tam samse prawa za všich vôjovač, a so o to pracuje, tiež v tých vôach, a tých štruktúrach tých človekov, ten rozum za to stvorí, za to nie ferne, das šadavia, ja sa musí čím viac ten čas pokročí, čím viac so žony tomu vobaraja, to tak akceptovať. So oni takrat nimaja ten sam se stav ještě muže. Also, ja neviem, by so še ima ten zdujng od feminizma rozkvaš, aber patriarchata, aber je to jo oprašeno do koha. Nee, ja inač nekajku kontroverzu chcú. So, hallo. Also, ja to też podobne video, to ja tak, ne, my doma popomierać na to myśleć, Sarska Wulkwoks über X, no, so, tam dało nicht takidzi, so, ponia hotowo, żona hościciela stane, a się żony subudu do kuchne, suburum, a się to może, to siedzie tam im buka, no, to jest normal. A to ja, immer prajem, a i serbskim świecie się gustake ta norma, kiż so neke gustake przesn, że rzadko z wama, dokud ja to te, jasne to privileg, te sam dość zneužíval, dokud ja dnes luštme tam kuchnu rumať, so už to atace, to je napinace, ja co radšo dále bledič. Ale to patrichi, so to widzę nefane. A w stanowczym ruczu, tym drugim prašenej, to jest ten konserwatyzmom. Po moim mieniu je to tak, a to ja Maximilian nie przywosuju, je to tak uprože, so to popom gust takie czekane przed reality, so jen so uprože nochcete jako, hej, muž v doročnosti gust tak reflektować w wysich nadokach, no, dokud cele innere hat der CD przywiązane na te prašne dato, aber z digitalizacją, prajem to nieco kulturne boj, ki się sobie w internecie tak dalej. Ta popom hak jest tak od 2016 czasem w uprodzie egzystuje, bo w uprodzie se tak wubiło, za ten tak wulkibie, ha jen w uprodzie haj subudusta jo, za ten tuż tam muži, die su tam subudustali, su tam so bombardowali przez internet tak dalej. Za maja so oni reflektować, also ten konservatywny popom same jene reakcja, ki się takie nimmst du beim Trotzreaktion, so jest eine Gruppe, die nicht haben, so System Rosestage, ale po naracze do jener Sütter wieder, kodu, du, dich hat das schon lippe, dich mal Jonathan du Kuchen rumbe, hat ich muss ja sehen, ich hab Pyropitch, hat dalej, hat er so gesagt, wo, da ist nämlich doch schon der Gewichtsschuh, mehr ist, hei, modi mi konservativni, den das Hauski Wesker hat dalej. So dem zu lernen, Kusaureli, po moim Minuten. Až ty počítaš tej na nímské věsky? Hej, nevyzo, das Gerät. Vypadá to tam samské? To je po svojej západnej dôžnosti, to je taká věcka. To je všuďom, to je po celé Európe, to je věcné živiny. To nie je jen sársky fenomén. To je normálne tak. Hej, tohle. Ale prašne ta tohle, vlastne, hač nemáme sa ve vystých prašenách tam celé reflektovať, sa tam hej, ty sociálne všetvoriť a tak dále, dokiž čala dobe všetce moje sa trupu sa kuchne. Ja môžu to ty sam čiť. Ale na druhém boku dobíme prajť, že je so, neviem, až to za vás bude novostka, je so jaha přeměnilo například to, što už doma varí. Že ve mojej generaci to tak je, že jaha husto mužojo varia doma, nic žony. To je opravdu veľké přeměněné někde. Tam pa nesta šesać, also to na koncu všadoby šina, doki. Da máme tyštěn dybk. Ja doma variu, dok si ma zvyšťu, když ja variu, sme si sam upad, što ja jem. No, na tam všetce, no. Also to vše tu te przykłady, neke dziwo domiecności na przykład, to są nadoki, to je dziwo, a když ma jedna osoba jac privilegiu, to reka nedobi tu te činč, je to neferne, hat un cíl všejo, so so vše nadoki, na vše vobedero, když môža sa obdeliť na dziwe rozdziela, also tak so ma kujže privilegie, ty močilvač. Ty si ja nešťarplivá. Hej, na sobie? Lidom všetko. Ešte kadujú tu feministický bojiš, no džoke, kolec stotko. Ja ti nejaké prajú, že sme že variť započali a za tebe to nedosáha. Nie. A přijdeš domov, máš teplú večeru. To nebe do toho. Nej, za tu ženu gleich gar nic. Schätze si mu to. OK, da tebe ženca nebudeš ničo jesť. V porядku, pretáca mu pšera. Ve kuchni koamo, činimo mu snano jen malki tematický skok, kotruž Bujanik je morek namaj jara vážne vo sebe tie ve Serbach, a to je ta vidomnosť queernych ľudí, jo nekerune te prašeno, aber jacore prašena sú šišli, kak so queerna serbska mladžina čuje, kak ona je akceptowana, hać, da by se ona skerekować, aber może sobie stracha outwać.
to je nekaj jen vulki sep prašeno. Ja bujemo z tym pošitkovnim začučom započnu. Ja dobil prajč polepšivo so šon kuskio. Also, das ja šel loni na CSD v Budyšina, tam so boli veľa ľudí, ktorí ja znajú a ktorí mám ja ráde. A tam sú tie boli skupiny ľudí, ktorí nie sú tak jara s tým zjazaní popravom, ale oni sú tam i solidaritu zúraznili. To som ja miał ten zači, že so neke pomalku v Serbach tola nešto hýba. Also muss nano tun rum tola trochu vočinimo. To pa ne reka, že to neke šo super, ale mi tak ostať. Prekazo, je sa to ve serbskej tovačnosti polepšiło, albo tej ve nímskej? Za sebou ve nímskej. Pošitkovne, ale v serbski to znano przez tą was im Horni Wujice przez tą katolską wieru się ma na hinajsze wice. Szaka, da die Zirkwa ma jene krute nascene k tomu. Ja bu die prawa, so jest to polepšiło, ale to się nie haje. Perfektne, also to tak, znano, że nie ninja, ale also ja mam jen wulki kwirny przeczeski kru, mesem ten serbski, a ja sam przecież zasadziwana, jak, albo przekwapena, jak wiele Serber kwirni są. A to docela tak nie komunikuje, když to z niemskich kru znają. A właśnie by nic w wesnych strukturach hać, je to młodzieński klub, albo wesne swiedziene etc. Dokąd oni jeszcze widzą, że ja te mnóstwo na człowieku, když tam krytyku, albo te woprawdzie hać do hidy, also hidu zwuraznia, to je proste większe, hać je to neke myszcze, když jen sana bole anonymne, ja. Ha bez stracha outwać, ja ne bu prawa, że so ludzi tu bez stracha outweja, jen se šece musličini hać dôvodobné kontakty přečili svojbní, to akceptuje, aber hać oni tu kontakt vamaja, hać oni jeno kritizuje, so po naraz jenož šitowy središću steje, so ha so ta, so ta einfach taka wulka wic, jo, na koncu. Ja ne vem, kaj se ty to nazvane aber začuješ to? Also, ja dobu ti preč ta vicka v Serbach šati, jo, to jo pokleča žonvano, so so moše mesobu tak nekak znajemo, a po njen šec tých tamoch sobu musli. No, dokiž jen wie, okay, ta svojba jo tu njen kru, přečeljo su tu drugi kru, a bom pa jo tam im še ta cua veska, kotra šte nikak na to ladajče te maja neke tajko hinešo. A te blade, wo kotre šen wie, so te pon širja, šo je na hač nadžuje, abo vevesce, te jen šec sobu musli, když jen tajki rozutvoria. To rune wo ne voloži. Ja, pa ti vem, že to je en pošitkovne fenomen v sebe vesnih a nakrajnih končinu. Also to nie je žan eksplicitne serbski fenomen, znano još kus bole, přesto, že smo mošeti nekak přiuzne, a so na požišo po širno kvasa zetkamo, ale tu krujo menší a intimnejší a tohle je tajki rozsud šeceše na vulka vicka. Smiem prašenie mieť, jole sa písa serbská queerná młodzina s tým záväzčem, jani sa hornoserbská queerná młodzina. Existuje to, ne? Ja ne uprawa, ja. OK, to je super. To reka, že komunikuje, takže ja si môžu predstaviť, že queerná tematika je niečo, čo je delnosobo, hornosobo zviazané kak. Na gute Bad, also da Community, also da zhromadženstvo, aber da zhromadność, mes kwirnymi Serbami ze horni hadylne Wujice der na gute Bad jara mocna, jen so znaje, jen tu scenu znaje. Rune stano przez to, że smomu tak mało Serbo a Serboki, ale also to Rune tak dauer. Ja, darum s Fraune breinerec, ja sind de brine quirne Serbier sind als dylne Wujice, das ist aber Hanicio. Also jo so gute Strachocie, stano tak muss, also w wielych witzach, tak moderne Wujice hat je to rieč, aber došnost, na wice kež tak quirnoš v serbskiej došnosti, drüber braune Breinerece, tam dylna Wujica nam so. Also durch der Kroko. Hej. Ja bu to sam ne praviu, aj máš pravi. Ja pa buti prav za osebe v te kvírne tematice, so jo tam te osebe dylna Wujica do hornie wuprudživa.
Also, ja mam te začuće, jo so v Dolnji Łužice tu zakładny kamen, za to kład na čož mu neke te v Hornji Łužice twarimo. Osoby te przez kolektiv Vakuum, kotryż šajo jen přesahować za Horna Dolnoserbski kolektiv, ale přiwšim te jara silne w Dolnji Łužice zakotvene, jo. Mhm. Na kuže pat, also to by za mě tiež, ako som ja tu tom kolektív ziznala, by to také, oha, tam so queerni Serbia, der cool Witzečina, der subkulturelle Witzečina, ja zu Gilto, Butcha. Hej, monesmo bez odpolada naš ptači kvas, naš queerny ptači kvas, lica tiež budyšine činili. Dokiša by naš zamiar, tu te zaradovanie vúvať, my bychom rádi jednu queernu serbskou party měli, also to nemůže být, so my nemáme žádné queerné serbské zaradovania. Na ktorych něco zetkač může svědčiť, může zeznač, může snano ty. A pon, hej, also ja bych právě nasza queerna community, aber das serbska moda community w Dolnej Łužice ja reprezentna, aktywna, a runde z tym queernym aspektom, aber poskitkom ja nam schon wieder so cemo, aber doben muss tam die Jahre na Hornu Łužic usmero, also gestormt, Joše tak neo, die Struktury Chinesu, tak gut waren, ne Dolnej Łužice hatte ja przeswabiace, aber przekwapiace, wo by ja sano, Wille Dżua, Hornej Łužice, also. Ja nám tu hľadám na čas, pousta menšinou nimo, so snanou môžeme sa opačiť, ať má niekto od vás prašenie, keď ten pkený človek, keď bez mužitý, to bude příklad. Činče, fajče so. Zapchašeče so, zmužče so. Aber pisajče. Genau, das se nezveriče pojedać, pom pisajče. Morade od čim Vy ste prajeli, že vaša tovašnosť, alebo vaša generácia je otvorená potajky. Každý môže otvorene než to sa prašiť. Nedoby nedom písač. Zženšče so. Za všich přilajstvom runie přišlo ne přispomneno, za šateko le mužov, za te zmuže, no, docela tu neho. Za buch tu žart od Lukáša nekak zrozumliwy był. Hej, also ja bu, jeli nesu prašena pombuja, še tola kusti na to ladał, zo so modzi Serbia w osoby w Serbach, te tuż to angażuja. Also ja dobu prajč tun przekład od jednej generacji do drugiej, ja w Serbach nike jara dere odbieża buja praju, dokiż mamy mu tych aktywnych nike te systemocie generacje. Hat to nienjo nike jeno szwotoż tu w kajkie serbskie instytucji, na którym dzieło mistne siedzi, dokiż to su nik ci modzi, dokiż ci stary dzieja nik im naumenk, ale te šož, to so jak dokovuku ostane. Osoby to, što so dobrowolne, što su zaradovane, które doba so v svobodnom času organizować. A to dobu ja prajč, mamy mošonjen jara silnu bazu v Serbach, bo šece šend. Što ja v drugich končinách tak nevidžu, dokiž tam vidžu ja vo sebe te vesne zromadnosti, abo te dvorstva generalne, kiž jara přestarja pomaku, dokiž či aktivni z tych młodszych generacji pobrachuja. Ja si myslím, to je jedna věc, když je so nám jako generacja žet na kujže pad zžidživa, z dotalnych generacją. Przed krótkim jara zajmo rozmo z jednej nimskiej przeczekutymi, które mi prawie o Serbia kiś tak boje poprawam, also kujże z was może tak wille, ty mi nie prajsze dziurasz, studiujesz, pon se też nigdzie nie starać. Si musi to kujże wesna struktura, kujże młodzieński klub, a kujże młodzieński dorstwo, ty pokaza we Łužice, za to przecież jeszcze funguje, also in tam że se mi tam w sobie lubią, że in te przyjszym rozumią, runę przez ten fakt, że smo tak mało, smo też na te generacje do nami, hej, also musimy odwisnąć od tych, my trzeba tych pomóc, my trzeba nikogo, kiś en traktor ma, albo kiś nie ma brożu za naszą party k dyspozycji staje, so, ja nie wiem, also nicht nie może schon, hej, jako cuk, smo hej, wiele mocniejsze, wiele ja uskutkować możemy, a to jo niż to fajne z tymi generacjami, że to przyszłym tak dalej dało, że to jest sushi tekstach stawizno od naszych starszych, albo od naszych dziadów a woko, also to schätze niż to tak ja, że w Serbach hej funguje,
Also to je od žani mieszczanskie przeczeskie skupiny tak nie znają, also od žani niemskie, so to je samo so same skunči na niemskich weskach w okoline. So čím zesobštěna to jo, čím jaco to pokaza. To du ja ty prać, a ja pon ty widzu, kiedyś się en popraum nima, Unike, to o jest nike ponže los. 5 menšinu do konca, na gut. Ja še kec moj dyb zacząć, ja to te potnu, so dyś en se popraum nima tek ole prać, ale dyś pon, jo, ta pomoc trybna, pon su to dla się tu, pon so jen znamieńcza na tu najmniejszy dyb do jedna. So, Hanneke. Okay. Okay. Also ja bujemo te dwie jutrone prašenie oder wuprajeni romanže zau. Ja wupraju vo sebe te prine wuprajeno jo jen efekt doročnostno dale vujiča. A te zo su so te vesne doročnosti na to zvučili, zo su kjorni ludo existentni, zo so one nekuja, zo one to votore ne komunikuja, also tempon te kšižobuč. Ich meine, no partnera jako muž. A ja na tamom boku te rozumiju kužu žonu, kotraž se žada ten runopravoš so te kjutram nakona sind. Ja, na kužopat zato. Also na kužopat, also du tun Fakt, aber du tun začiš, ki še imam pa tudi jutro, was aber bei der jutrone Diskussie halt jo v tradicije, jo also najmä wiadomo, muss man na Menschina, hat der ludzi mają strach, durch so jedna maliczkość w tym systemie zmieni, że Roma pada, hat wohl so spoteja tradycje zakołać, a hajć, also to jest zacisz, gdzieś ja sobie mam z takich dyskusjach. A ja die rozumiem, so wiele muže to jako ich tradycję widzia, ale na końcu, gdzieś ja w takich dyskusjach, hab on się, hej, ale to jest eine Wehre, wo znaczy, tam żony niczego pytan, nie ma. Ja muss so, na hej, Pomba Bojic hat doch ješaro denic. So, vodajče, ale. Also, wille tam ti nakon seđa, dok je to jene zvurazenje srpske identite. Ha, dok je tam oprođe vojne vjerovu znače. Što je vone šadženca, jo, so bon prošu za šich. So, gdje raje ta svojska seksualita tam prošu jednu rolu. Čuva je noš muže, treba jen tu penis za to. Prošu vodajče, ale. Also, no, gdzie raje ta seksualita tam jednu rolu, doco ani. So hatola, ja si musu, durch taka tradycja, bom prošu za šich. Ja si máš dotaz, to už hotovo, ale nekepším, že tu tá téma, ktorá najskôr je zviazaná opravdu s generácijským vidom. Ja napríklad tú tému nemám rozrysanú ve svojej vúdkobie. Hač by lepie bylo, když žony jechaja alebo nic, dokud když vo jechaniu rečíme, to vidíme jenož tých muží na tých koniach. Ale to nie je jenož to. Kajž ja som to doživil. To je všetká tá organizácia okolo, v pozadku, je to svojbné živienie okolo, že to bude to činiť muži, alebo budú všetci jechať, alebo jak to bude vypadať popchodom. Ja nepchaju, nesmie sa to zmeniť, jenož sú tu tie prašenia mám a přemyslujú o tým. My sa popchodom ľubí, alebo inak započínam, když prajme o konzervatizmu, to sa nidom jako minus to vidí. To je nezbožo súčasnej politiky. Liberálne je plus, automatické konzervatívne je minus. Tak politika neskutkuje. Konzervatizm starý je nešto inejšie, hač nešto staré, na što chceme zabiť. Tak to nie je konzervatizm. To ináč sme tak navúkli, to tak vidíme. A my sa ľubí za nešto v tým moderným svete, keď opravdu jara spiešne do piatka kvata, je ešte tradicionálne v tým zmysle, že každý má svoju jasnú rolu a všetci hromadže niekak medzi sebou komunikujú a funguje to. To sa mi na tým ľúbi. To je to, čo mne na jechaniu zajmuje. To je to zhromadná vec. Ja nevidžu ináč muži na koniach. Ja vidžu tie ženy, tie civé svojby. Tohle ja neviem, až bych chcel to zmeniť. Ale ja som vonkovný človek. Ja rozumiem, tvoj vítam na kužepat, ale ja si musím to było nevotvisno od splaha boć, aber od identite, gotre człowiek to ja. Also der człowiek, der užici tej žony jechaja dávno. No, a na koncu, also der człowiek, když se bona svojby to napríklad, tak jo, zo še muže nechaja jechać, hat tam jo jasne, štuž na konu nesedí, tu převza druje na nogi, gajš vareno, redzeno, kone zastarać, dvor redzić,
Šo tajke možne, dokiaľ je to jen nałož, když chceme romadže svedčiť, to je na koncu tiež svúľke cokvinské svedžené, kde sa v národnej drasce chodí. So tam je tie jasné po nás, bo nimaja te osoby, když te žony hotveja, abo když sa o to stará, so sú te drasce pikobelu přijotované a uželené, te nimaja čas runočasne še variť a rediť. So, na kon. So, to po nás tete mužičina. A za to boja, so jen šichtych, když cia so na jednej tradícii obdželiť podpiera, dokiaľ stoja tu aspekty zromadnosti, zás hat tu tie zromadné tradície, also jen zromadné nicht to svičí, ale štú na koncu ve fokusu ste to tá. Máš pravě, rozumiem ten tvůj vid, ale ještě by námětoval jednu věc. Vážné na tým jechaniu je tiež vinovatosť. Každý vie, zo dilby jechať a sa o tej jutky starať. Jezo, sú svoj bykyš nejechaja a tak ďalej, to vieme, ale sú to vúzača přeco ešte. Když te regule nebudú tajke, zo je tam tá vinovatosť, a když budeme každé leto přemyslovať, tu znaše svoj běcháš, tu doma ostania sa o druhých stará a tak ďalej, když sa tá vinovatosť zhubí, da pún na koncu sa tá tradícia zhubí. To tak bude. Ja to vidím na českých jutkách. Tam nie je ničo ostalo. Dokež všetké vinovatosti sú sa zubili, dokež niekedy to bude opravdu vodajče antifeministické, ale to je zase jedno, že na to tak hľadám. To nie je, že by pravil, že je kun sveta nieké. Ale feminizm de facto zamordoval české jutky. Dokež je so vinovatost nadávkou zubila. A dženca sú za Čechov jutky jenom 4 dny svobodné. To je šo. Ničo nie je ostalo. Also, ja to neke od nas doma pojedać, musimy ci holce nan hamać, nie, z Woklec. Nasza mać ma od klitu 4 krzyżory doma. Dorika ona nie szafne to šo sama, tam zade zawieszcze ty, ta jedna albo druga mać bude mi psi, osoba co doba to ponši sobu pšimča. A ja ty po nazwy swojbe putnu, zo so ten fokus toho nałożka kusk przesunę, když byše nas nanč, že sam křižo, to so cua svojba o to starała, zo tu jen křižo może z dvora ujechać. Nikdo by so pečo o to starać, zo 4 ujechaja. A ja si myslu, to so ty nebu zmieniło, když Bůh Janike pravia ostanu doma a naši mačeri to kona přepodam. Bo Bůh so ty zas pečo o to starali, zo 4 ujechaja, bo po medla ty pečo. Ja si myslu, to nezależy na tym, kamo te nadawki rozdzielimo, a po jakich mustrach, ale zo mu je eficientne rozdzielimo. Ja, môj vid je vonkovný. Ja to vidím jenom od vonka a neviem, jak to v tých svojbách funguje. Also tu strach gesagt im Ziel, das so przez uns zmenu nešto zubi absolutne. Tu nie přeco tu v serbských diskusiách. Ten je všuďom tak. Hej, zawiesz ty zvonka samo, ale ja som tam absolut przy Maximilianu, ja som musel to je samo, když to Jonas Frede prajo, de reflektovanie to svojských privilegiów. Also po nas je to raz tak eskaliralo, so smo mu žene prajli, so ty ta sauber nese, so musst wo staramo, so musst ty pon fajna konu siedzieć, a musst mo naše trynčka resli, has mo prajna gut. Když se ty tak arrogantne, haju naše dživo docela nevidíš, da se starajmo, kad ty tam džiniš. To nie je žem vůbec na blíže stao, to nisu ty konu hoto upušene boli. No hej, naše muže sú kytro pože dron boli. A potom, ja to klikčino. Jako môj nan večer s mojim bratrom domov, ako sú ty domov přišli. Vodajče. To je jen systém, jen zrumanný systém, so havot od času, a opravdu so kujže liter, te nadavky, also opravdu to-do listinu nastavimo. Što by so činč, a štuce što převzač. So, a to je jedna zrumadná věc. To je jasné, also to, ja si nemusím zabudžiť sa to sábach zubiť, když žony subuješ a ja to skýry jako jen... To sa nezubí za 5 let, po 100 let napríklad, po letstotka, 100 let. Ja si ty nemusím zase... No pomalutka je šo. To šo pomalu traje, to prašne hač mu budemo... Letstotky, letstotky... Voprawdzie ve svojim džečatstvu si kompletne hinajšie české jutky dožívať, že sa upadajú. Voprawdzie to tak jo. Lukášo, vítaj na tutun svět. Ja viem. Co zmení? Ja ti jenom praju, že ja nemám rozrysané ve svojej vúdkově, hač chcú túto zmenu. Ale když sa to přemiení, viezo, ja nepôjdu do moria tam padnič a odplavač. Nie.
Hej, to, že Ajde. mogu duše ninja svarič, pa na trh, No. se ja zmenu. Nebudu. Snadno ma Jonas Dokud ja viem, že rozrys- vaša generácia je zhubená odeč. A ja, Lukas, ja buchči. To je za trichy. Ja buchči tam tiku znapšečiu, dokiž ja si nisem vystal, že to vopoženeš na progresívna vecka, za buchu žone sú bojihali na jušach. Also zame ja to, tam za tie visse konzervatívne zadatuací, šako ta je ten zajem tu, ten tradíciu nikak ďaržeče, no. A dom dike te prajč visa, one tam dauje, tu ne klasický sarský kultúrny círoš, mis rycza, a tradícia, a nábožina a tak dále. Ale fakticky, also sa tie žila nábožina zubi, aber reformuje. A ja buch te prajú, also bojec hat ich ľudí, ki sedia, und ich gona, te sú boli kultúrne katolíky, also oni tak, a dobře prajčeš, my tak gledamo na te vůbiči sarské tradiciu, te sú so te přemenili počasu, no, gledamo na národne raste před 80 letami jedzenca například, no, to se vůbivaja dla ty stejšo a tak dále, po katolicizm, jo, pone se s nekakými starými rumskými tradiciami a tak dále, když sú so nekak převzali, dokiž so tradice to popom všetko nekak tym přisvoja, što tam dokovoka a tak dále. A po mojej menu, dok som preda im to vicko menu tak, že ste aktívne modžinu a tak dále. Po mojej menu, když chcem tu aktívnu modžinu ty myč, dubien tyž doholič, so tuta aktívna modžina tyž vicky sú mu převza do tej novej generácie. Dokž to v klubách napríklad tyž také, no, so jedna mladá generácia, když bude im progresívna v mistách a tak dále, ta tyte co návožky subušine se z mista do Subuska vesna kluba a tak dále. A čau na nic. A na koncu dujeme ty prejč, jutro nichane, to nie je celkinský dogma, to je jedna serbská tradícia, keď sme si sami buzvali, to je naša vinovatost, vyznam, keď spájša naša vinovatost, čo dane neš. A po mojej minútu popom tiež total OK, když tam žone sobu jichaja. A když pa, ja ty už to muži znajú, keď dočo na luštní maja, tam so dračvač na ten rapel, vieš, to keď tak znak nemže jichať, so, tam so tie došky nemže jichať, a to je fakt. So, ha, když buch rád nicht das drugie činili doma, so, ha, te dawaja, ha, čo nic, no, ha, když oni zajem na tym maja, čo nesme, že to oni činč, čo žone, žan zajem nima na tym, aber, hej, so, wie do kuchny stajč, kjutram, aber dajke nicht, so, čo na nic subo jichać. Vieš, to by ja zakázal? Tak spiešne rečeš, dokež ty spiešne. Spiešnejšie hoď Madlenka Šoučička, to nie je normálne. Podaj. Also ja sam musno, što, aber še uslušu s tvojo wuprajne na Gužopad, nešto, što sam v studiu, když vidjela, když smo mu druje menšine wobjednali. Also jedna menšina može jenož přeživiť, když ona s časom bude. Hat to reč nasupa, to naučk nasupa, to drastu nasupa. Když to jen člověk, aber když to tam mnoho, ta nemůže jac s tím identifikovat, što se tam činí v tom naučku, aber ve ty dražše bonjen, to jsou věty nečiní jac. No, also to je například národná rasa. Mi se to ty nelubí, so tam so zas odčíta ženena, abo neženena. So, to ja tu odpožu, aber jetzt nennen Dokež tak teda mne, že to zmysl, že sa vec nima. Ale mu nimamo jeszcze żadną alternativu za jednu neodvisnu samostatnu ženu. Buchmo pasnano trebali, so buchu zacijat ženu to nosili. A ja sam musu tako to poših vid so, ti šta reč, da bi se dale vuvić. So tam bude nämlich, a te ptiče ne vprašano podskočila, ki še tam rune bo, što je vaše najljubše svo, das seksualno, also to je nekaj za sfotjale. Vi ne publikumu vprašano. Jedne publikumu oprašeno. Maximiliano, masz ty jedne Publikum. najljubsze słowo ze serbsko-seksualnego konteksta? Ja nimam żadne najljubsze słowo, ale ja mam jedne słowo, któreż ja hidżu ze utrobu najbole hidżu hat to ptaczkować. To ja wychodzi, że to tajki, ja nie wiem, gdyby mi to nicht prajowe nie rozmów, ja by so šo zdał. Na to by reagovať. Když som to prvný raz čítal, ja som sa ja smial. Dokež v češtine slova kajš viecik, psik, ptačk, to sú diminutíva, to sú za všo malé. A som ptačkovať s takým malkým? To nebude dobrý sex najskôr. Okay. Nie, to nie je sexistické, to od tej reče přijde. Aha, ja schon. Ale masz to ty jedne najljubsze, Lukasza? Albo jedne, když ty hídíš. Najskôr nemôžu, ja bych rád odmluvil, ale nemám to ešte, nie som dosť študoval ešte.
Also das mit dem Wobuku, die lichtene Quirner Vokabulara durch den nur so, Hej, praš, to si umysliva, to mě hej. zajímá. To si umysliva za nové slovo. also ja, nie sind dazu, also, umysel, erstens so, will, also, weil zieht sie was, wo hat dort so die lichtene Pinoschwali, hat jenes wo za seks med lesbijskimi ženami nožicovač, za to jenžesko scissoring. A ja sam se vprašala, ti to opravdu užiješ? Taka, nej, to da ničo srpske ne daje, na klo je to užijo. Ok. A potom... Jak to jo? Nožicovač. To je v češtině, po-mojím, nie je také slovo. Škoda. Voprawdzie nie wiem. Ale ja nie mam lesbijski seks po takim, nie wiem, choć nešto nie znają. Habon wir jeszcze jedna Witz, also Ikimel, ta spiewarka, ta raperka, jeszcze nie możemy tręczy runy, bo moje minuty zasłużone. Hat da so te przed serbskimi, mądzinskimi skupinami, nie stoppen, aber nie tam skutkować. Hat tam, jedna sprzeczna osoba z Zelnej Łużycy, ja to przece zas używała takie so, diese Person hat Fotze serviert. So, also, boah, okay, hast Herbste, aber unser Bordinator du so pizdowasz. Jako adekwatne przełożk. Heide schön, nicht da dorno, oder schön, nicht da. Wubern ist recht. Wubern ist richtig wow. Hajen Wopsigi, no, Vaginu, bon, Mujien da, skruživač. Pizdovač. Ha pizda za Fotza. To so mestom etabliro, ja se to neke so hušišo čito pod also pšinoškami. Se si musel, okay, musimo jo. A wo macie neke przez ten online tool, czekaj, to jest krótka, wo możecie neke przez ten online tool wasze najlepsze serbskie słowo ze seksualnego kontekstu zapadać, to reka szmurat kawon, nicht nur sztuszcze, bo możecie cyle jedno tam napisać, my to ty nie będziemy komentować, albo znano ty będziemy, gdyż ja nam to śmieszne. Also ta liščina, tu vopša to słowo je snadne, ludzie Harrietscha nastane wydołaszności, also in namo naszych. Proszę, budźcie kreatywni, etablirujecie słowo, użyjecie te tak husto. Do nich oni pisają, miała się jeszcze upraszać, ja im teraz zrozumiał. Pizdować się nie to się plus, to jest co poradziło. Hej. Tylko w cześcinie, polszczynie, w osobie we polszczynie, słowakczynie pizda i w oprawdzie, że ona skutkuś nie chać niczo mieć. Ach so, zajmo. Ale ja bym ty prawda, że ten woznam to słowa, ty w Niemczynie zmienił. Also, ja nie był prawo, że są starsze generacje te słowo foce jako nešto ze nepozytywne afirmacje używali. Ja si myślę, to te dali ulicze, które są na czeskie a polskie, jeszcze nie są tak, to smo mojemo przed wami. Aha. To jest neke nasz wpływ ze niemskiej tożności. Ja spokojom zo skończnie. To je na sebi to na kuže pat, also ja sam to es 12 13 prvi raz te jako vudimo resne dostała, ha in dobi schon red, so to bullshit gone v tožnosti jeden feministički akt, so je se tu to svo za so ročo přisvoju, ha im praj okay, čua, also moj seksualny organ da neo žane vudmo, so gada može to buć, so he, also in se to proše bon za so ročo přisvoju, ha to jako jen mocny wuraz, uživa ha so za to nehajmuješ, to je nam patriarchat, čo spota všetci za sprajt, so mamo musa jako žona, abo osobu zes vulva, abo vaginu halt za to hajmoč. Sehen kleppen. Ja bu praju, mu ostanemo dene prašano neke cele jedno rejemo vočinene, zakončimo naše rozreče tu najvišu, a damo vam te najrenče serbske svoje ze seksualnog konteksta do vaši rozmove, kotrež možete o neke rade. Potem še veš, svoštače še kvilku tu, poreče ti z nami radeše, da smo zjeviša dele stupili, mo smo cele normal. A ja bu praju, wutromne džak, zo še vošice tu boli, wutromne džak za tum preni riad te serbskie debaty, ja potno to nek jara śmieszne jo. A to cele skoku zakończył, a przyjem wam się... Oprawdzie kunst nie? Bez pointy. Bez pointy, to jest ta pointa.
Ja mam jeszcze praszenie, ale to jest takie w obchodzie intymne. Na pan Jenesze. Jenesze, a po na końcu. Dziękuję. A potom ja jeszcze mam jedno. A, o, Okej, okay, publikum funguje. najpierw publikum, a Okej. pon Lukáš. Som jenom ešte chcel říct, za Kito Lorenz... Chtěl byś do mikrofona řečit. Aha. Ty jsi malý člověk. Ne, dobre. Za Kito Lorenz... V poriadku. Za Kito Lorenz ve svojej básni napríklad má výraz fota na kiju. A když jsem se oprašal, jak on to mení, tak on prajel, že je to z Němčiny, že foca, a ten kij, to je ten napřečivník. Tak to je, že staré téma. No da. Okay. Kito Lorenz bist tu reformator Serbštine. So, to by on. So, Anik Lukáš, tvoje posledné celé. Ja mám na tebe rád. Prošu. Nedal byś odpověď. Mě to jenož, ale když by si odpověděl, mě to zveselí. Ty si prajiła, že si moju kolumnu čítala, že já jsem naspomnil, že po mojich nazovněních, doživeniach zo Serbia jenož nímsce sexuje. Ty si so s tým slovníkom zabierala, si ho někak obdělala, na nové slova spýtala namakať. Je to někajký vliv na tvoje intimné živienie mělo, jaká přemysluješ o sexe, alebo žiješ sex někde viac serbce až do toho, alebo si teď do toho sex serbce žila, alebo jak to funguje někde? Ja sam pred hat se to nicht schon darum geht, dass to nimmst wotmio, also die Schwoi. Hej? Ha, tu da liština ben dobra nastrok. Ja sam do mojih pšečeskih kruh nosila, my smo jaravili o tym rečili, a my smo se na to dojednali. To bo schon cool bo, když naše całe življenje, also ich muss Futter mal so procemo, so je naše življenje serbske, so je to bon ti švožu tak. Čakuju. Also, ja so, ja stajna haviac užijo, ale to je... Ja, bi se na to zvučić, musimo to do te rozme na dvore tež razkrutkami tu temu, a sam pravi, nej, da je schon gospodina, also da pa dekimo oki abtonte, ja, da še to srčili. Ale, ja sam přesvědčena o tom, je može to zmenić. Je hušiš so to da, sane duše to nije zvučene, aber du an adekvatne vokabular ne dawe, a tuž, no, nadajče, buďte kreativni, činče to, to mino hode, to lepo hode. Ďakujem. No vidíte, má to zmysl, po tak môj bude môj záležen sa ten slovník předávať, môžete sa aj kúpiť. Cele bezpłatne dały ja zade jeszcze kni od krajnej centrale za politycké kubane, które są dżęsniejsze temu też zabierają, a nie ja w obchodzie zakończył tę dyskusję tu na podiu, też z wami utromne tak, że się wszyscy tu byli, a my się weselimy na przychodną serbską debatę, która się zabiera ze serbskiej literatury. To będzie przychodny tydzień w Budyšinie, w Serbskim Domie, to pan Serbski Instytut, tu w obsahu dziel przewozmy przyjście rady zas. Chodź do Boże. Hat schon.